keset Vabaduse platsi on püsti pandud üks väga naljakas paviljon ja ei näe, kes seal seest töötab. Ei keegi muu kui Tauno Kangro. Praeguseks ajaks on siia ilmunud veel üks tegelene. Ma ei pea ennast silmas, vaid kella 10 alates sinu vaeva nägemise tulemusena sünnib siin üks loom. Tere tulemast. Jaa, sa võid seda, see on sulle spetsiaalselt jäetud see koht, eks ole. Ja pead selle ära täitma ja muidugi ma pärast käin selle, kui sa lubad, nüüd sa võiks, käin üle, eks ole. Ja, ja, ole sa suur koera armastaja. Olen küll väga. Ma olen küll olnud ka eluaeg kassi inimene, aga see ei välista seda, et on olnud ka, mul on Lõuna-Vene lambakoer kunagi. Ja nüüd ma tahan just võtta ka nagu kindlasti koera. Ja mõtlesin ka selle peale, et kui ma võtan koera, siis ma kindlasti võtan suurt kasvu koera ja kindlasti vähemalt kaks. Mis koera nimi on? Kuna sina olid esimene, kes seda küsis, siis ma panen talle Jüri nimeks, eks ole? See on Jüri koer või? See on selle koera nimi on Jüri. Koer Jüri? Jah. Mitte Jüri koer? Ei. See muudab asja? Jah. Mm-hmm. See...